Nukannguaq Berglund aasamut ilinniartitsisunngortussaavoq. Misigisimavorli atuartitsinissaminut ilisimasani suli killeqartut. Vikariunikuugama ilinniarninnginninni. Tassani misilittagaqareerlunga atuartitsinermut qanoq ingerlasinnaasut. Taavalu praktikkerninni malugisinnaagakku suli ilikkagassakka amigaateqartut. Taamaallunga pædagogisk psykologi ingerlaqqinniarlunga kandidat qinnuteqarpunga aasarumut. Misigigama atuartut immikkut pisariaqartitsisut suli paasinissaannik sakkussakka ikippallaartut. Ilinniartitsisutut naammassineq imaanngilaq sunik tamanik ilisimasaqalerneq. Ila oqarsinnaavugut una ukiut sisamat ilinniarfiuvoq. Inuusuttunnguullutik maanngartarput. Taavalu aqqusaagassarpassuaqartarlutik, ilinniagassarpassuaqartarlutik. Suna tamaqqinnaat itisuumik ilinniarfigisinnaanngilaat. Kisianni taamaammat ilinniaqqiinerit, ilinniartitseqqinnerit, kursusertitsinerillu taakku ingerlajuartussaasutut inissisimapput. Tamakkua eqqarsaatigalugit. Nukannguup maluginiarsimavaa ilinniartitsisutut piginnaasat assigiinneq ajortut. Taamaasillunilu pikkorissartuarnissaq avaqqunneqarsinnaanngitsoq oqaatigalugu. Malunnartarpoq soorunalimi qangalili ukiorpassuit qaangiuttut ilinniartitsisunngortut, qanittumillu ilinniartitsisunngortut pissusaa atuartitsineq allarujussuusoq. Taamaammat taakkua pillugit pikkorissarnissaq pisariaqartoq ilinniartitsisutoqqanut.